asin telebisyon. Erot na mananangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa inyong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangalan kan Newsbase sa Singko Mega Force Patrol. Ako po si Nicole Anne Gloriane, ang sa indong tagapagbareta sa pang-biyernes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal na sa linya si Ate Angel Mustaza. Imbitaran ka na 97.1 OKFM Legazpi ang publiko na magpartisipar asin maghiling kan mga programang nakatalaan asin nakalinyada para sa nagpapadagos na tulong aldaw na 6th 97.1 OKFM Baby Mama and Family Fair sa Ayala Mall, Legazpi, kung sa informal ini binuksan kaso bagong aga na pinanginotan ni OKFM Station Manager asin Project Head Sugar Azúcar kay banan sina Miss Pita Pactres bilang representante kan PBN Broadcasting Network Incorporated President Mrs. Brianda Bayona Locsin, si Alcalde Hisham Ismail na piga representar man kan sa iyang tuwang na si Ma'am Nashreen Ismail Garbin, kasabay pa si Marcia Natalia Simsiman kan PhilHealth asin Dr. Francis Gerald Gomez kan Legazpi City Health Office. Sa mensahe ni Pactres, awan kaninin doon ang pamilya na may kukonsidera na sarong dakulang responsibilidad, alagad may kukonsidera ining dakulang blessing. Ibig pagramduman ni Garbin na ang pagkamuot ang nagpupuon sa harong kung kaya kay puwan na dangugon ang mga aki na may pagkamuot, pasyon, pasensya, asin ang pagsabot. Sigur naman kay Simsiman ang aktibidad ang sarong selebrasyon ng pamilya kung kaya nangangaiponin masarong maasahan na serbisyo pang salud. Pigtawan man ninda pasasalamat ni Sugar Azúcar ang sa iyang agom na si Maria Victoria Gracia Martinez Dinglasan o mas milbid bilang si DJ Toyang na enot na naman nagkonsepto asin nagbilog ka nasabing proyekto para man sa mga ina asin mga aki. Kaibahan man sa mga seminars asin mga show, tampok digbian na sa isa mga exhibitors nagpapartisipar asin nagtatangro man kan sa inang mga produkto asin serbisyo. Dagdag na Bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Digdi naman kita sa detalyas kan Bareta sa lado nasyonal na kapagrehistro ang Philippine National Police o PNP nin maabot sa 50 insidente nin karahasan sa mga eskwelahan. Sigun sa PNP poon kan Hunyo 16 sagkod Agosto 19 ngunya na taon, imbelto sa Children in Conflict with the Law o CICL ang datos. Kabali na digdi ang numero kan mga bagong insidente nin pamabadil sa Ateneo de Zamboanga University kung sa induwang estudyante ang binawian nin buhay. Siringwan basado sa datos hal sa PNP Public Information Office, igwanin 26 na subuot na bomb threats, 12 shooting threats, 4 na pananaksak, 4 na naarestar huli sa pagdala nin illegal na armas, 2 huma sa buhay asin 2 shooting incidents. Yan ang sinabi kan autoridad na pinuunan ninda ang pagpaparehistro para sa pagpuon kan bagong school year 2026 to 2027. Nangapudan si Bukidnon Representative Audrey K. Zubiri nin magabat na padusa asin dakulang paninimbagan para sa mga tagsadiri nin badil na dahil sa indang kapabayaan na kakakuan nin armas ang mga kaakian. Nangapunan si Zubiri kasunod kan mga pambabadil sa mga eskwelahan sa Tacloban City asin Zamboanga City na ikinagadan kan 4 na estudyante asin ikinalugad nin iba pa. Sinabi kan lehisladora na pigtatawan doon kan mga insidente ang pangangaipuhan nin o nahilingon bako sa naan paglilisensya asin pagpaparehistro nin mga badil kundi paano isaray ang mga ini sa harong. Sa ilarong kan Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act or Republic Act No. 10591, sinabi kan Lady Solon na kaipuan magkamit ang mga may lisensya nin badil nin Volt, nakakandadong kaagan o iba pang security measures na nga ni masiguro na maisasaray nin matanos ang mga badil.
Nagkondusir ng Psychological First Aid o PFA ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa komunidad kan Ateneo de Zamboanga University kasunod kan pambabadil sa junior high school kan nakaaging altaw. Sigun sa ahensya, nasa 92 na eskwelahan, 105 faculty as in staff, as in 16 na magurang ang natawan ng PFA kasuudma, katabang sa mga session and mental health professionals kan DSWD as in 70 PFA volunteers. Mawat kayong matabangan ng mga naka-eksperyensya ng takot, pagkaadit as in trauma dahil sa insidente. Sinigurong man kan DSWD na padagos ining makikipag-koordinar sa eskwelahan, tangani magtaon ng kinakaipuhan na psychosocial support sa bilog na school community. Dara kan mahiwasan na patakot kan paglangkaw kan active shooting incident sa nasyon pigtaong direktiba kan Department of Education o DepEd ang pagkondusir ng nationwide simultaneous school safety drill sa mga pampubliko as in pampribadong eskwelahan. Sa ipinalawas na memorandum order kan ahensya, pigsugo kaini na ipautob ang safety drill sa aldaw kan Martes sa masunod na semana, Agosto 25 alas 9 nin pagkaaga. Para sa mga eskwelahan na nakagibo na kaini, dai ire-require kan ahensya na magpautob pa nin safety drills, kundi pwede nang magpadagos sa pagsumiter nin mga magkakanigong dokumento manungod sa aktibidad. Sinuguman kan DepEd ang kada eskwelahan na makisumaro sa aktibidad bilang parte kan preparasyon ang sin pagtataon nin kaaraman sa mga menor de edad kung ano ang dapat nagibuhon sa panahon nin peligro. Pakana ni na Senator Rodante Marcoleta as an ex-representative Mike Defensor ang paghampang ni Orly Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee ka nakaaging taon para iduon si dating House Speaker as in late 1st District Representative Martin Romualdez sa isyu kan maletang pera scheme. Sa video ipinahayag ni Guteza na sina Marcoleta as in Defensor ang utak sa sinumpaan niyang salaysay sa komite. Pag-ako pa niya, nadagitan siya ni Senator Marcoleta kan baloon niyang mag-adlib sa iyang salaysay. Ginamit sana si Guteza. Inan pagmati kan dating security aide ni Zaldico na si Orly Guteza kandain na siya kontakon ni na Senator Rodante Marcoleta as sa dating Congressman Mike Defensor matapos niyang tumistigo sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kanakaaging taon. Kasabay kay ni pinahayag ni Guteza na sina Marcoleta as in Defensor ang nasa likod kan affidavit kung saan sinabi niyang nag-deliver siya ng malay-malatang kwarta sa harong ni Romualdez. Mabalta ni Talyas kan Bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na Bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan as in dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store as in Apple App Store as in anapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro.
I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB News Minded. Balik kita sa mga detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Itataong kwenta ni Senator Erwin Tulfo sa Office of the Ombudsman ang pag-aadar sa dagos na pagbawi ni Orly Guteza sa sayang nainot na sinumpaang salaysay. Magigirumduman, giniwo ni Guteza ang recantation kan Agosto 19, pirang bulan poon kan enot siyang lumutang sa Senate Flood Control Investigation asin inakusaran ang pirang individual na nakaresibi kan mga maleta nin cash bilang kickback sa mga flood control projects. Si Senator Tulfo naman ang bagong chairperson kan makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee na nagsagibo nin mahigot na investigasyon sa nasabing iskandalo. Sigun kay Tulfo, sinabi niyang mas maray na ipawaya ng Sena sa Tanod Bayan ang investigasyon asin dagos na pagpapanimbag sa mga imbelto. Sa rosanan obheto kan Ombudsman asin kan Senate panel asin inian mapanimbag ang si isay man na imbelto sa nasabing iskandalo kaya ang pinakamadaling proseso para sa accountability ang mismong Tanod Bayan na ang mahiling sa gabos kan mga salik o na nagpapatos kaini. Ipig halimbawa kan senador ang pirang personalidad na napakulong na kan Tanod Bayan sa mga nakalihis na bulan bilang patunay kan rikas nin pigikibo kaining proseso. Sigon kay Senator Tulfo, kuni agi pa sa Senate panel ang inserto o ansyerto na abuton pa ini unin pirang bulan na hearing. Asikasuho naman kanalangkaw na kapulungan ang 2027 national budget, hudyat kan pagpuon kan budget season sa Kongreso. Apera digdi ginugugol naman kan Senado ang tulong aldaw kada semana para sa impeachment trial, kaya sigun sa Blue Ribbon Chair, siguradong mas marikas ang pag-usad kan kaso sa Tanod Bayan. Aminado sa DPWH Secretary Vince Dizon na mantenido man sa giraray sa ahensya ang nagkapirang individual na daing natitinag sa mga kontrobersiya asin maawat na ipagpadagos ang nakasanayan na salang sistema. Sa tao kan isyong kinakampang kan DPWH, sinabi ni Dizon na ibubusol niya ang mga reforma tanga na ibaguhon ang kultura asin sistema sa laog kan ahensya. Kaya ba sa mga maawat niya baguhon ang palakasan system sa hiring asin promosyon kan opisyal kan ming o pati kan mga empleyado. Sigun kay Dizon, dapat nakabase ang pagkua asin pagsaangat sa posisyon sa kakayanan, credentials of performance kan sarong persona, asin bako sa kung si Isay ang sayang kamidbid o kung si Isay na politiko ang nagrekomendar sa iya. Tinawal ni doon ni Dizon na kaipuhan magkaigwan ng sistema kung saan malinaw nakabase sa performance ang pagtinir kan sarong opisyal sa iyang posisyon.
Kwestiyon ni House Deputy Minority Leader as in Act Teachers Party List Representative Antonio Tino ang 4.55 bilyones pesos na confidential as in intelligence funds ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa masunod na taon, lalo pa kapareho ini kan 44.9% sa kabilugan na pondo kan Office of the President. Sa irarong kan 2027 National Expenditure Program o NEP, ang Office of the President magkakaigwan ng sobra 10 bilyones pesos sa masunod na taon kung saan 44.9% o 4.55 bilyones pesos ang confidential and intelligence funds o 2.25 bilyones pesos para sa confidential funds as in 2.30 bilyones pesos sa intelligence funds. Dahilan kainin sa garang na pigduon kan legislador na buwagon ang CIF asin gamiton ang pondo para sa agrikultura, social services, edukasyon at sinibapang programa na direktang nakakatabang sa namamanwaan. Sa galaray manahinagyat ni Tinio ang Malacanang na isa publiko kung paano pigagamit ang fondong ini asin daay maging double standard na inimpeach si Vice President Sara Duterte sa fondong ini alagad habo isa publiko ang sa indang confidential and intelligence funds. Nangapudan si dating Representative Franz Castro kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na magsagibunin public apology hulita unfair ang sa iyang pahayag sa mga paratukdo. Ini makalihis na ipahayag ni Undersecretary Claire Castro na ang mga paratukdo mismo ang nagtutukdo sa mga estudyante na maging warang modo. Sigun kay dating Representative Franz Castro na bilang sarong paratukdo, unfair subot ini o unfair ini asin warang basihan. Sinabi pa niya na sa iyang dekada ng pagtutukdo, wala pa siyang naririsa o nahihiling na paratukdo na nagtuturo ng kawaranin modo sa mga estudyante. Kay puan man bawiin ni Undersecretary Castro ang sa mga pahayag asin mag-public apology, hulita kadakol na paratukdo ang nagkulog ang buot sa bako man totoong pahayag. Pighirit kang grupong August 21 Movement o ATOM sa presenting administrasyon na panimbagon ang gabos na korap o na mga korap sa nasyon. Partikular na digdian pagpapanimbag sa mga imbelto sa flood control scandal na nakakuanin bilyones pesos na kantidad din kickback sa mga manumalyang proyekto. Sigun kay Don De Leon, ATOM Council, transparency as in accountability ang solamenteng pangapunan nila sa gobyerno. Dagdag pa niya na malabog na mapanimbag ni Presidente Bongbong Marcos ang sa iyang na si dating House Speaker Martin Romualdez na imbelto sa flood control scandal. Dahilan kay ni siniguro kan grupo na padagos ang sanang pigigibong mga protesta sa gudsudaing napapanimbag na korap ng mga politiko. Sinita kan Bureau of Internal Revenue o BIR ang 25 sa 65 gasolinahan na sa indang pig-imbestigaran sa manaywaybang probinsya sa rehiyon kan Luzon kasunod kan sa indang mahiwasan na fuel marking enforcement kay ng Bureau of Customs o BOC. Isineraron sa inventory ang mga apektadong gasolina mantang pigkaaganbanin padlock ang sa indang mga pump mantang pigahalat ang confirmatory testing. Sigun kay BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza, masapakusugon pa kanahensya ang paggamit ng fuel marking tangani maaraman ang revenue leakage as in protehiran laban sa unfair competition ang mga nagsusunod sa leyes. Papatawan man in magkakanigong buwis as in penalty ang si Isay na mapapatunayang may pagbalgar alagad pwede pa ining maghagad ng corrective marking matapos magbayad. Nakapagrehistro ang Department of Health o DOH ng 72,735 kaso ng influenza-like illness o ILI magpuon Enero 4 sa kud Agosto 1. Nasa 23% na mas mababa ini kumpara sa 94,399 kaso sa parehong panahon kanakaaging taon.
Halos sa nasabing bilang, nasa 38 ang nairehistrong nagadan. Nairehistro naman ang pinakalangkaw na kaso sa Northern Mindanao na igwang 12,895. Sinundan ini kang Calabarzon na may 10,578 at in Davao Region na may 7,396 na kaso. Sigo sa DOH, ang pinakaapektadong age group iyon edad 5 sa 14 anyos. Sa ultimong detalyes, kan Bareta sa lado nasyonal, nasa 88 lugar sa nasyon ang nasa irarong kan state of calamity dahil sa epekto kan pag-uran dara kan mga nakaaging bagyo as in southwest monsoon o habagat. Sigun sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, kasabay digdi ang Dagupan, Pangasinan, Bataan, Bulacan, Pampanga, Zambales, Rizal, Cavite, Asin, Batangas. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyas na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangalan ka nagsururat kan Bareta, sa panganit ni News Director Wardela, asin si Ma'am Jenny Matthew Balyaran. Sa Master Control, kay Banta si Kuya June Napoles, asin sa Mega Force Patrol, ako po si Nicole Anne Gloriane, ang senonaging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to